Jehova angawa kasikhombisa kulomhlaba, kodwa Jehova uyampha amandla aphinda avuke, ngoba umhlaba ofecekile yena kawuphuli, kanjalo nobhaco oluvuthayo akasoze liqime. Ngiyamazi Jehova, yebo uwile wena, nawe uyazibona kuphelile ngawe, nabantu sebahlekisa ngesimo sakho, kodwa lalela usengabuye uvuke. Ngiyacela ngikholwe usengabuye uvuke, ngiyavuma uwile mfowethu, laze lakudela nebandla, uthi uyangena ebandleni ubone baphuma bahambana nawe, bakhomba nangenhloko sihloko sami, kodwa lalela ngithi usengabuye uvuke. Ngithunyiwe kuwe, ngithunywe nguJehova kuwe, ukutshela ukuthi usengaqhubeka. Ngiyavuma lesimo sibi mama, uwile mdaka baba, abhala namaphepha, wase waphuma naku-TV, wahlekiswe emhlabeni ngesimo sakho. Lalela usengenza okungcono, ngithi mina ungenza okungcono kunalo wakuqala, ungavuka wena. Uqhubeke nenkonzo yakho, wena usengaqhubeka mama, wena usengasibusisa futhi akakapheli ngawe. Ungasho kanjani ukuthi kuphelile ngawe usaphila? Lalela usengenza okungcono, wena usengabuyela ushumayele, usengabuyela uhlabelele. Maye siyakukhumbula enkonzweni,